Аиааира, арра спорттә хәмаррақәа ирылахәу рпатриоттә дунеихәаԥшышьа ашьақәгылараҿы ихадоу ажәоуп. Акомандақәа ааба алеишәа иазыҟаҵара бзиа ираарԥшра иазыхиоуп. Дамеи Кәарҷиа Очамчыратәи агәыԥ далоуп. Арԥыс ҵыԥхгьы арҭ аиндаҭларақәа рҿы ихы ԥишәеит, акәамаҵамақәа идыруеит. Ҳаԥхьаҟагьы ҳахәоит, ари аррахь ицо зегьы ҳзыҳәан даара ҵаҵак амоуп. Уара иарбан класс уахьтәоу? Сара 11-тәи класс аҿы стәоуп. Ну, згәабзиара бзиоу зегьы арра ицароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абас иҟоу аусмҩаԥгатәқәа даараӡа иаҳҵо рацәоуп, аррагьы ҳахәо, даараӡа арраҿы иҟоу аҩызцәа роуп арагьы иаҳҵо зегьы. Ҳаиааирц ҳааит, аиааира азыҳәан ҳазегьы ҳаиқәшәоуп, ҳаӷәӷәақәоуп зегьы. Гәдоуҭатәи агәыԥ акаԥҭан Владислав Арсалиа иакәзар, раԥхьаӡа акәны арҭ ахәмаррақәа ирылахәу дыруаӡәкуп. Аиҩызареи арра спорттә дырра ҿыцқәа рырҳареи гәахәарыла дазнеиуеит. Раԥхьаӡа ҳара ҳаиднакылоит, ҳҩызара ардуеит, арратә усқәагьы ҳдырҵоит. Сҩыза дсыцуп, Инал Гәымба, школк ҳаицҭоуп. Даара ибзианы сазыҟоуп, исыԥхьаӡоит убри зегь реиҳа ҷыда злоу аус. Шьаҿа еиқәшәала аныҟәара, арҭҟәацга аршәра, аҩра, махәҿала аҽышьҭыхра, ацәаҳәа ииашан ақәгылара, ахыци ахәымпали рыла ахысра, ашаха ахара уҳәа 12 еицлабра рымазаауеит аҿар. Галский район, шестая Очамчирский район, седьмая город Сухум. Место тренеру. Аԥсны араионқәа быжьбеи Аҟәатәи агәыԥи излахәу 18-тәи арра спорттә хәмаррақәа еиҿнакааит Аԥсны аҵара аминистрра, уи аҟны адгылара ҟанаҵеит атәылахьчара аминистрра. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит 18-тәи арратә спорт хәмарра аиааира аартра. Сгәыӷуеит, сынтәагьы, ҵыԥх еиԥш, иаашәырԥшуеит агәымшәара, аҟазара. Сгәыӷуеит, иҵегь иҿыцу аиааирақәа шәгалоит. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара. Издыруеит, кыраамҭа шәҽазыҟашәҵон, сынтәагьы абас ибзиаӡаны шәхы аашәырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Арҭ ахәмаррақәа раԥхьа араионқәа рҿы имҩаԥысуеит, анаҩс ауп ареспубликатә мҽхакы змоу аусмҩаԥгатә ианеизнаго. Аԥхьа инаргыланы изызку хықәкыс иамоу аҿар рааӡара, урҭ уаҵәтәи рымш арраҿы, арра ахыгараҿы русқәа арманшәаларц азыҳәан. Иара иаԥшьызгаз Ҭаркьыл Аслан Кәытиевич иоуп, даараӡа џьабаа дибагалахьеит ари. Сынтәа иалаҳгауеит атопографиа, убас хәыҷы-хәыҷыла еиҵаҳхыр ҳҭахуп. Олимпиадак аҟынӡа изымнаӡаргьы, иара аинтерес аманы имҩаԥаҳгар ҳҭахуп есышықәса. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи злахәу ахәмаррақәа мҩаԥыслоит еихша-еихшаны есыҽны ахәашанӡа. Зҽалызкаауа акомандақәа ахраҿақәеи аҳамҭақәеи ранашьахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.